¿Qué? ¡Ay, se me chinga la madre! ¡Ay, güey! ¡No mames, cabrón! Buenas tardes, señora, disculpe, ¿sabe cuál es la calle? Ahí, Caray, ¿usted es ciega? ¡Ayuda, ayuda! ¡Te acaban de robar! Ahorita yo la persigo. Ya ahorita la alcanzo. Ya mero llego, ya mero. Coco, últimamente tú no me prestas atención, no me comprendes, no me consientes, no sé qué puta te está pasando. Ya, préstame atención. ¿Me puede repetir la pregunta? ¿Quieres que te la repita? Ahí otra vez, ¿te la repito? ¿Quieres que te la repita? ¿Ah? ¿Qué pasó? ¿Otra vez? ¿Otra vez te la repito? Excuse me. Nuestra campaña contra el racismo. ¡Ay, este negro hijo de puta me asustó! ¡El negro mal parido! ¿A qué horas llegaste anoche? ¡No se escucha! No se escucha. ¿A qué horas llegaste anoche? Siéntate para que mires que no se escucha. No se escucha. ¿Y tú el otro día qué andabas haciendo con la vecina? ¿Eh? ¿Que el otro día qué andabas haciendo tú con la vecina? Ah, cabrón, de veras no escucha nada. ¿Ya ves? Te digo que no se escucha. Ay, perdón amigo, perdón, ¿te dolió? ¡Wow! ¡Se me fue el dolor de cabeza! ¿En serio? En serio, hermano, esto funciona. ¿Quieres ver? Sí, sí. Ven para acá. ¿Te dolió? Ay, perdóname, ¿se te pasó el dolor? No. Ahora, espérate, con algo va a funcionar. Espérate, si no funcionó con esto, va a funcionar con esto. ¿Te dolió? Sí. Ay, perdóname. ¿Te pasó el dolor? No. ¿No te pasó el dolor? Con otra cosa va a funcionar. Ahí está. Con esta piedra, si no se te... Hermano, con esto iba a funcionar. Madrazón que me acomodó. Y Iker, te traje una paletita. No, hombre, chaparro, ni para la abuela. ¿Te gusta mi tatuaje? Pareces un pinche delincuente. Sí, abue, tengo ganas de asaltar un Oxxo. A ti te asaltaron, te robaron las nalgas. Mamá, ¿cómo se dice? Mi hijo tiene muchos duraznos en inglés. Ah, huevo. Oye, ¿me puedes grabar? ¿Me puedes grabar, por favor? Gracias. Ahí me veo. Sí. ¿Por qué me estás grabando? Ma, ¿Qué quieres? ¿me puedes prestar dinero? ¿Para qué o qué? Es que ya necesito un corte de pelo, ma. Mira, Sí, ya tienes un nido de pájaros. Sí, ya sé. A ver lo que tengo. Ten. Thank you, ma. Thank you so much. Ahorita regreso. Ya. Y te apuras. Ok. Mamá, ya llegué. ¿Y tú a qué horas te vas a ir, Se va a hacer tarde. ¿Ir dónde? ¿Dónde voy a ir? Ay, no seas menso. A cortarte el pelo. Pues, ma, no miras. Ya me corté el pelo. ¿Qué? ¿Cómo que te cortaste el pelo? Sí, me los corté de los lados. Se llama un fade. Fade, estás feo la chingada. Vete para atrás. No, que te corten esas greñas. Oye, ya me lo corté. ¡Apúrate! Te quiero como Juan Cena. Mamá, ya llegué, mamá. A ver, quítate la gorra. Ah, mira nomás, qué bonito que... Me dijo tu mamá que te agarraste chingados en la escuela. Es que no puedo creerlo. Mira nada más cómo te dejaron la pinche cara. Cuando yo estaba de tu edad yo me agarraba putados con un chingo de morros. Yo me chingaba a todos. Jamás perdí una pelea. Todos sabían que yo era el mero tigre. Todos me tenían miedo. Cállate el hocico, cabrón. Qué vergüenza que al hijo del tigre se lo chingaron. ¿Cuántas veces te he dicho, que cuando te estén molestando les metas un chingadazo? Pero sí les metí. Pero con huevos, hijo. ¿No te estás viendo la pinche cara? Ponte chingón, hijo. Cabrón, hasta me están dando ganas de yo acabalarte para que entiendas. Escúchame bien, hijo. Quiero que cuando vuelvas a ver a ese cabrón le rompas todo a su madre. Si no te lo voy a romper yo a ti por güey. Qué vergüenza tener que ir a pararme allá a hablar con los maestros porque a mi hijo se lo chingaron. Cabrón. Yo llegando a las 6 de la mañana. ¿Cómo cantaría Bad Bunny La Vaca Lola? Porque ella es mi vaca Lola, tenía cabeza y también su cola. Ella perrea sola de verdad, cuando le da trabajo sale la leche cortada. Yeah, Bad Bunny, Juanito, get up and get out of my classroom.
What'd I do, miss? You're disrupting the class. Get up and leave now. I didn't even do nothing, miss. It wasn't even me. I told you a million times to be quiet and you kept talking. It's always me because I'm Mexican, huh? No, get up and leave my classroom and go straight to the office. Tripping. Are we really doing All this? energy for what? Do I have to make a phone call to mom? Do we have to do that? Call her. She doesn't even speak English either way. Just leave. We're trying to learn. Cállate, Mariela. I will have to get security to remove you from this class if you do not get up right now and... Hola, muy buenas tardes, amigos de Disney. Queremos participar en el concurso para ganarnos el viaje a Disneylandia. El motivo por el que queremos entrar aquí al viaje es porque tengo a mis niños. Ellos están malitos, tienen un problema. Rodrigo, el niño de naranja, nomás tiene una manita, la otra se la cortó. También en veces se le van los ojos y hace visquitos, hace viscos y no puede leer bien en la escuela y tiene problemas. Y Samuel, mi hijo, tiene un problema en el habla. Él no sabe hablar bien, ¿verdad, mijo, que no sabes hablar bien? Sí, habla muy rarito, como así, mira. Preséntate, ¿cuál es tu nombre? Bebú. Ok, muy bien. Y también tiene un problema. Rodrigo, además de su manita malita y sus ojos que se le van para arriba, él es sordito, él no escucha. ¿Verdad que no escuchas? ¿Verdad que no escuchas? Ah, no me está escuchando, no me está escuchando. Y Samuel está cojito. Cuando camina malito. Mira, enséñales cómo caminas, mijo. Por eso. No, mami, no. Ay, mami, no. Y arréglame tu pinche cuarto. ¿Te quedaron ganas de más? Sigue haciendo tus pinches berrinches. Mi mamá, ya te volviste muy malandro. Yo.